Bagmara tei Lalchhuri Village Committee ni luajimung bai 47 Ambasa Tipra Motha bodolni chaitokmung bai sangrong salo Bagmara hatio kombol yapharlaikha chakrajwkrokno tei kephek manwi bai hachal tongnani bagwibo hojak wngmung pandabo haino songchajakha. O salo Lalchhuri Village Committee ni bising khopjaknai kwrwi chukya biyal bikhatao tongnai chakrarokno ri kutung kombol yapharjakha. O salo 500 hai kombol yapharlaikha 47 Ambasa Tipra Motha bodolni adongrok. Aro phai manjak phaikha 47 Ambasani MLA Chitto Debbarma, YTF ni Block Kasku Pradip Debbarma tei Hangkor Zonal Chairman Premlal Molsomno khobwi juda juda adongrok. Kholai Zonal Development Committee ni Chairman borom gwnang Premlal Molsom, Sub Zonal Committee ni, Ambasa Sub Zonal Committee ni Chairman borom gwnang Kusarai Riyang, tai chini oro, tai bino chini Marak sir, kwbangma jorani simi bo dophani bagwi samung tang phaio, ani baba, ai khe ani apa songwi se samung tang phainai borok, bono boro nugwi belai belai kha tongthokha. Tai YTF ni warriors rok, leadership rok borok phaikha, borokno bo hambai, norokno khapangni hambai, hamjakma yapharwi ang kok thainwi thaitham sanani muchungo. Puila kok hwnkhe thaisingo borom gwnang ZDC chairman sawi langkha, drug. Drug hwnkha khai Kokborok bai khai phekmung. Je manwino chakhai phego, je manwino chamani yagulo dibusa, salsa, salnwi phegwi klai tongo, abono chwng drug hino. Tablet ni akare mano, cough syrup ni akare mano, abo painani bagwi, abo paiwi akoi pocket o twlangwi thangmano kebo nukya, siring sorok chamani bo thwiwi chawi mano, chawi akoi baithangni sakham hamya wngo, nogo bo chaya chukya kelenkari wnglaiwi chini bisingo walai sulai bebak abo drug ni bisingtwi wngwi tongkha. Chini ma pharokno ang koinani muchungo. Tamo hwnkha khe chwrai nokni nohorkha hwnkhe poila kok biyang thangnai. Thangnani bagwi bini thangnani thangthani mungthasuk samung kaham tongkha khe o samung kahamno bono tangwino rohordi. Phiya thangnani bagwi busuk jora nang, aro samung tangwi bo busuk tongnai, busuk jora kiphil phainai, o jorani bisingo kiphil phaiya hwnkhe bono teisa naitukdi, biyang thang tongkha, borok kwchai tongkha, biyango tamung tongkha, abo hai khlaiwi bini uklogo chwng ma tongnai. Kaisa chwraino borok khaimani hwnkhe abono chini ma pharok salango. Norok tabuk buji glak, norok jephuru ma pha wngnai, aphuru se norokni bwsa bwtwi no twiwi borok khlainani bagwi norok bo chai phiyoknai, aphuru se ma pha wngmani mormo sai mannai hinwi sao. Chwng tabuk chini somajo drug je kuplung wng tongmani, kobolwi tongmani, drug bai kobol jagwi chwng baksa mukri thang tongmani, chwng bebak jotono sio. Abono kasuna nangnai. Ang saichung kasai maya, nwng saichung kasai maya. Pal khlaiwi oro je drug phalnaino bono sinina nangnai. Sikang hwnkhe bono para phaikha hwnkhe no bini ulo hwnwi nwng para ta phaidi. Nwng drug phalnai, chwng jotono sinio, nwng para hata hapdi. Chini dophano, society no nwng khoti khlai tongkha. Nwng abo yakardi, nwng yakar khai simi se chini nok nukhungo para amchaio nono chwng jaga rinai. Nono chwng sujuk rinai. Swlaijak dani, poriborton wngnani nono chwng sujuk rinai. Phiya nini jodi, nwng jodi nini tongmung, nini tongmung bai jodi ani dopha, ani society hamya wngnani hwnkhe nwng bai le chwng compromise khlai maya. Tukri kaisa o aichuk kumun toni hwnkha khe, aro kosok toni khe, kosok bai kumun no chwng sade sai. Kosok bai kumun no chwng sai. Kosok bai kumun no thaisi tukri kaisa o toni hwnkhe kosok ni loge loge tei kaham bo soknai. Aboni bagwi chwng o drug phalnai rok no chwng sirina nangnai, chwng kasona nangnai. Bono bujokna bo nangnai. Bujokgwi bo, bujokgwi bo bujiya hwnkhe bono ma sanai. Je nwng o amchaio ta kaphaidi, Bagmara o ta phaidi, Lalsori o ta phaidi, Kochusora o ta phaidi, sinina nangnai chwng borokno. Ani obo wngkha drug no twiwi norokno ani je buchuti khlaiwi kok kwcharmani. Borokni naharmung bai tei borokni invitation no borom riwi no chini kwcharo phai manjak phaikha. Chini 47 Ambassa constituency ni borom gwnang MLA Sir Chittaranjan Debbarma no bo paiphlai paiphlai hambai. Tai oro dais o achuknai Sub JDC Committee ni Chairman, tei o Regional Committee ni President, VC ni Chairman rok, tei senior leader chini Menen Marak, tei o amchaini lukurok, jara beneficiaries rok, norok kha logoi o program no mwchang rinani bagwi phaimanmani bagwi norokno haino hai ani kha kubur bai chibai tei hamjakma yapharwi no ang bisi kok kolok sana thangya. Tini norokni thani o duita message no rinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Norok sai mano, chini ADC o fund available rijakya, state government bai satok pitok khlaijagwi tongo. Phiyaba chini warriors rok borokni khairokmung, borokni uansukmung rinani muchungmani ekta chini borok rokno abono success khainani bagwi borok saktharwi oro prai 450 hai, 500 hai, 500 family no borokni chaitokmung bai no, borokni nijing porishrom bai o warm blanket no rinai hinwi borokni uansukmung twi no chini oro o program khai mankha. Omono norokni thani ani message, takhuk tei bukhuk song, chwng Tiprasa rok ma chaya ma nwngya, lama kaham twi chwng ma himya, twi kaham ma nwngya, pherang sepsap kwrwi, kwchangma jorao ringchum kwrwi, chwng buinai khai nungo. Aboni bagwino chwng chini warriors rok tongmani, omo kunu ADC government ni rang bai buya, state government ni rang bai buya, tini je o 500 poribar no warm blanket je chumjaknai ri kutung, bo borokni saktharmung bai borokni khairokmung tei Tiprasano hamjakmung mari no hinwi borokni thani ani message tongnai takhuk tei. Chwng kwrwi kha hwnkhe chwng teibo oroi oroi poroi wngnai, tei chini manthai, chini je odhikar abo keplai thangnai. Tei sate oro o blanket bakmani bisingtwi no chwng oro norokni thani joto amchaio, elakao, parao chini je tabukni o molo o situation o kwbangma chini cherairokno chwng nugo tamo kephek manwi bai kubuljak, bishesh bhabe drugs, abo belaino para para kami kami uno omo bari tongkha. Norokni thani oro jara guardian phainairok jotono chakra bujinai, chini o request tongnai, chini o koimung tongnai, tini o pandani bisingtwino chini cherairokno o drugs ni hoite bahai khe katirinai, abo jar nijar nukhungo bektigoto abo norokni thani o pandani bisingtwino kok kwcharnani muchungo para amchai elakao nukhungo jottono sabdan wngnani bagwi norokni thani chini kok kwcharo. হচ্ছে সম্পূর্ণভাবে এই যে ড্রাগ যে মাফিয়াদেরকে আমরা তো চিনি না, যারা বিক্রি করে রিটেইলার্স, তাদেরকে যেন, তাদেরকে যদি আমরা চিনি, আমরা তাদেরকে কিন্তু শনাক্ত করা দরকার। এই এলাকার লোক যদি হয়, যদি সে ড্রাগ যদি বিক্রি করে থাকে এই এলাকার লোক, সে যদি বিক্রি যদি বন্ধ না করে, সে যেন এই এলাকাতে না থাকে। সে যেন এই এলাকা থেকে, মানে, বেরিয়ে যায়। আর যদি সহযোগিতা করে, বন্ধ যদি করে, অবশ্যই মানুষ মাত্রই ভুল হয়, মানবতার খাতিরে নিশ্চয়ই আমরা তাকে সহানুভূতি দেখাবো, সে যেন এই কাজটা যেন না করে। আমাদের গ্রামে গঞ্জে কি বাঙালি এলাকা, কি এই পাহাড়ি এলাকা, তিপ্রাসা এলাকা, এইখানে কিন্তু ড্রাগ কিন্তু করাল গ্রাস করে বসে আছে। এইটাকে নিরসন করার দায়িত্ব কিন্তু আমাদেরকে সকলেরই নিতে হবে। আমাদের ছেলেরা মেয়েরা পড়াশোনা করতে যায়, পড়াশোনার নামে কোথায় যায়, যখন ঘর থেকে বেরিয়ে যায়, তখন যেন আমরা তাকে জিজ্ঞেস করি, মেয়ে হোক ছেলে হোক, কোথায় যাচ্ছ? যদি বলে যে টিউশনে যাচ্ছি, টিউশনে যাওয়ার জন্য কত সময় লাগে, ফিরে আসার জন্য কত সময় লাগে, কয়টায় টিউশন, কতক্ষণ তারা ওইখানে সময় নেয়, লগভগ এটা আমাদের খেয়াল করতে হবে, সে যেন অন্যভাবে অন্যদিকে না যায়। হ্যাঁ, এখন যদি টিচার যদি 1 ঘন্টার জায়গায় কোনো কোনো দিন 2 ঘন্টা পড়ায়, এটা টিচারকে মাঝে মধ্যে জিজ্ঞেস করলে এটা বোঝা যাবে। হ্যাঁ, তো এটা কিন্তু করতে হবে আমাদের ছেলে মেয়ের ভালোর জন্য। আর আরেকটা কথা বলেছি যে আমাদের সোসাইটিতে, কি না বলে, মেরিটোরিয়াস, কি বলে এটাকে, মাথাওয়ালা ছেলে মেয়ে জন্মগ্রহণ করে। এটা গরিবের ঘরেও জন্মগ্রহণ করতে পারে, এটা ধনীর ঘরেও জন্মগ্রহণ করতে পারে। আমরা জানি না কার ঘরে জন্মগ্রহণ করে। এখন যদি গরিবের ঘরে যদি জন্মগ্রহণ করে, আমাদের সমাজ যেন আমরা সবাই মিলে সে যদি মেধাবী যদি হয়, তাকে কিভাবে আমরা সাহায্য করতে পারি এবং তাকে সাহায্য করে শিক্ষিত করে তোলা এবং আমাদের সমাজে যেন সে প্রতিষ্ঠিত হয় এবং আমরা তাকেও আমরা বলবো যে আমরা তোমাকে যেভাবে সাহায্য করেছি সমাজের তরফ থেকে, তুমিও ভবিষ্যতে এই সমাজে কিছুটা তুমি যেন সমাজের জন্য কাজ করতে পারো, এই ভাবনা যেন থাকে, সেটা আমরা তাকে যেন বলি এবং সেই শিক্ষা যেন আমাদের মধ্যে থাকে। সমাজ যদি আমাকে উপকার করে, সমাজের জন্য আমরা যেন কিছুটা করি। এবং আমরা যেহেতু সমাজের সদস্য, প্রত্যেক সদস্য কিন্তু সমাজের জন্য কিছু করা, কিছু চিন্তা ভাবনা করা, কিভাবে আমরা আমাদের গ্রামের জন্য শুধুমাত্র সরকারি তরফে বড় কাজ হোক, কিন্তু ছোট ছোট কাজগুলি আমরা যদি চাই, আমাদের বাড়ি ঘরে 50 টাকা, 60 টাকা সবাই যদি তুলি, কোনো ছোটখাটো কাজ করে, কোনো কাউকে লালছড়ি ভিসি আর বাগমারা ভিসির উদ্যোগে প্রায় 500 জন গ্রামের লোকজনদেরকে, যারা নিডি, যাদের দরকার, কিছু কম্বল, প্রায় 500টা কম্বল আজকে বিতরণ করা হবে। কিছুটা হয়ে গেছে, আমরা জাস্ট ফর্মালি বিতরণ করেছি। বাদ বাকিতে এখানকার কর্মীরা, যাদেরকে লিস্ট করা হয়েছে, তাদেরকে দেওয়া হবে। আমি অলরেডি আমার বক্তব্যে বলেছি যে আমাদের একটা ট্রেডিশন আছে, সেই ট্রেডিশনটা হারিয়ে গেছে। যে প্রত্যেক গ্রামে চৌধুরী থাকতো আগে, সেই চৌধুরী একটি মিটিং করতেন প্রত্যেক বছরে। এমন সময় মিটিং করতেন বা শীতের আগে মিটিং করতেন বা ফাল্গুন চৈত্রের দিকে করতেন। বৃষ্টি আসার আগে গ্রামের যে পরিবারগুলি বিধবা আছেন, খুব গরিব আছেন, ছোট ছোট ছেলে মেয়ে, তারা নিজে থেকে ঘর তৈরি করতে পারতেন না, তখন গ্রামের লোকরা সবাই জড়ো হয়ে একদিন মিটিং করে তাদের জন্য কি করা যায় আলোচনা করে অন্তত একটা ছাউনি ঘর, ছাউনির ঘর তৈরি করে দেওয়া হয়। এবং তখন আমি নিজেও দেখেছি, এখনকার মতো তো তখন কৃষি কাজে তারা যুক্ত ছিল না, এটা জুম চাষ করতো। তো কি করতো, ওই পরিবারের জন্য সবাই মিলে এক খণ্ড জুম, তারা যেন জুম চাষ করতে পারে, জুমের গাছগুলি, বাঁশগুলি কেটে দেয়। তো আমি বলেছি যে এই ট্রেডিশনটা কিন্তু আমরা হারিয়ে ফেলেছি। একজনকে আরেকজনকে, গ্রামের গরিব হোক, তাদেরকেও যেন আমরা সবাই মিলে সাহায্য করি, এটা যেন না, মানে সাহায্য করি, এই উদ্যোগটা সবসময় গ্রহণ করা হবে। তো এখন আমরা সবসময় সরকারের মুখাপেক্ষী হয়ে গেছি। আমি বলেছি যে সরকারের মুখাপেক্ষী যেন আমরা সবসময় যেন না হই, আমরা যেন সবসময় গ্রহণ না করি। সমাজের প্রতি আমরা যেন সবাই 50 টাকা, 100 টাকা, 10 টাকা কন্ট্রিবিউশন করে সমাজের জন্য, সমাজকে আমরা যেন সবাই মিলে সমাজের লোকদেরকে যেন কিছু যেটা দিতে পারি, সেটা যেন আমরা সেই উদ্যোগ গ্রহণ করি। এটা আমি এই সবাই আজকে যে ইয়েতে এটা বলেছি। আর দ্বিতীয় কথা বলেছি, ড্রাগ যে আমাদের সমাজে যেটা প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।